Nsemo chiabo mariba misi abana inche bakumirungani buna omwe MC niga kuria chira chubolimo ichiatari wekeranya chinga kichya magendero atima itingewe cyake abekera baraya baiga basoiro bisi batari wekeranya chira kurende no kwegena buna sama tukabosyo maunchirira chikororoka na sensemo ya magendero. Tawatana nayo nigo serikali yabekire ensemo chiringi chibilioni 2.1 masoko gacha chinyomba chierigori ryense amone chichiro asensemo ya ekerubo ogembo amo na nyanchwa ne naboigo masimba ramasha etago motonto egetuko ne chichiro chie naboigo upwa chichiro chiekerero korengana na serikali ngo yatebire nigera chikobe kwenekenga ekerenga ekyo kyobwaga chigwe chinyomba ekyo chierigori rikekenya ko kwikanirwa ase chinsemo ao okwana litikoria lero magega yogo talera chinsemo chia ekerubo elio korotota obwagachibwa chinyomba ekyo nigo modicc o masaba south jeni manene atabiro morobelio chinga kyora chikoba gogo chakiwa nigora chikoba kwenekeria abamenyi bensemo eyo emeremo nabo igobwagachibwe chichiro kwenekengwa wanyere ko bogotingia ensemo elio yobonchorenga utomanya omurikyo ito Mildred Momanyi magega yabasaye bekegori egeke kobeya omorai bwense Dr. William Ruto nigo bono anyolire omwese asogotalira county ya Kisii asogochiago chaka na korotota egatia magendro ao egatia abo obwagachi wechinyomba cheligo lirense amone chichiro nigo omoteneri korwa asabisi yechinyomba asorogongorwa Nyanza Jared Bwoga akora etaro yaye asichinsemo isano na isato ime county ya Kisii echo chakire obwagachi bwechinyomba amone chichiro asatebire chibesa nchira chegotumeka na serikali gwikirania omorobolio oyo. Leo tuko hapa Kisii kwa uzinduzi wa miradi. Kwa jumla nyumba peke yake serikali itatumia 1.8 billion. The government tayari imewekeza pesa kwa jumla 2.1 billion shots. For markets, they are to implement them within 6 months upon site handover, and for affordable housing projects, they are to be completed within 1 year. Omo DCC Omasaba South Jeni Manene nigo enekia omorobuli yoboigo ase atebire neche konya abasaye konyora chigasi. Mradi ambao wananchi wa hii sehemu wataweza kunufaika sana. Nimefahamishwa kana kwamba kila siku contractor atakuwa na wafanyikazi kama 120. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba huu ni mradi ambao utanufaisha watu wa Masaba South Sub County. Focus yetu ni kuhakikisha ya kwamba hizi projects zinathamini na zinawekeza employment kwa vijana wetu. Nigo batebire asibali batanchiranetie omorobulio y'ubwagachi bw'ikinyomba cy'eligo lirense mbachiko konyeka no nyembalyo barusiwa ase chindemero cya serikali mbachiko konyeka enga kichinyombe cyo kiraere nonde bwansi obwatemya ka 13 guche igoro nabwato bosibole bokwelikia eliogo cyakoba omonyene enyomba gwetera omorobulio oboma yangu. Upon completion there will be beneficiaries through Boma Yangu, which is a platform upon which every Kenyan that have reached the age of 18 should apply for affordable housing through Boma Yangu platform to own a house within the Republic and also within the framework of affordable housing program. Those who are being displaced will still be the same people who will benefit from better living and better trading spaces. Ase chinga kecho nigo abamenyi kurwa ase chinsemechyo bakera omorai wensembu yamono ase omorobole yo gwetera ababunge babo. Kuru sana omoisimi woito MP nyali bali Masaba Dr. Daniel Ogwoka Manduku yamono ase ngencho no gendrete kufuatiria chiro. Koira nelingambi yamono ase omorati ogato igorere chire nene era ase ogwango na into abantu betu bakonyeke. Njibona abangira bali bachandikete bali gasunteine nonye netayeto okay. Aneto jombe jizo konya sabantu bakonia chinge ni ritoke banyore na banyorire
obone borobuya nigo yatigaire guciaca serikali koenekia chi project echi chiarire ase libori rinene riatigaire ng'a gose chinyomba echionji chikoera gose nemegano yechisukuru koripota ria Egetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.